Salom man banta kerina perpulungen kekelengen ni Tuhan. Pengharapen kami, kam kerina sehat-sehat, bagi kami pe i jenda sehat-sehat sada jabu. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta berngi enda, alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 307, bagian si pemena ras si peteluken. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kubalbal berangkah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku bas kelbung si gelap, harapenku man Tuhan e tetap. Aman Dia ndalani geluh e, sabap Tuhan e temanku jine. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, ulu kegeluhen kami. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas keleng ateNdu, si tetap numpak-numpak kami i bas perdalanen kegeluhen kami. Ngataken bujur kami, i bas kesetian si isikapkenNdu man kami. Setia Kam mbereken keleng ateNdu man kami. Maler tep-tep erpagi-pagi, janah tuhu-tuhu malem ate kami ernalem man baNdu, Tuhan. Berngi enda enggo sikap kami kerina anak-anakNdu, guna ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam man kami, Tuhan. Ajari kami, gelah i bas kami ngaloken kataNdu e, ertambah-tambah kepentaren kami, bage pe reh ngasupna kami ernalem man Tuhan saja. KesahNdu si Badia si njagai kami kerina i bas jabu-jabu kami, i bas kami ngikuti PJJ enda. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas berngi enda, ibuat i bas Masmur 128 ayat 1 seh 6. Bagenda katana, "Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sekerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Damelah sekerajangen Israel." Tema perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, Pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. I bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, ibabai kita ku bas peringeten hari ulang tahun Mamre GBKP si pe-25 tahunken. Perpulungen ni Tuhan, umumna manusia nggeluh kesangapen si jadi perayakenna. I bas kegeluhen kalak Karo, aminna pe mbarenda nari langa ia ndengkehken atau pe ngaloken Kata Dibata, langa ia ngaloken kegeluhen si mbaru, kalak Karo enggo me ngeteh uga kin nggeluh sangap ningen e. Ia, lit telu kriteria perayaken kegeluhen i bas tengah-tengah kalak Karo. Si pertama lebe, ertuah bayak. Jadi langa pe ku bas Berita Si Meriah, nini-nininta ndube, ikataken ia sangap adina ertuah bayak ia. Ertina, lit anak dilaki, diberu i bas tengah-tengah jabu. Bahkan nterem. Nterem kesusurenna, anak-anakna, e igelari kalak si sangap. Bage pe sangap ia i bas pencarinna. Adina kin ia encari alu nuan-nuan, e maka mehuli kerina sinuan-sinuanna, asilna pe memuasken. Ras adina kin ia ndai ngasuhi asuh-asuhen, e maka asuh-asuhenna enda pe kerina merih, melala, ulih asuh-asuhenna. E maka si peteluken ikataken sangap adi mejuah-juah sekerajangenna. Ertina mejuah-juah, lit i je kesehaten, sehat secara kula bage pe sehat i bas pertendin. Enda me teluna kriteria kesangapen i bas kalak Karo. Kesangapen e iukur alu pencapaian-pencapaian secara dunia. Sukat-sukat si pakai i bas menetapken kesangapen e sukat-sukat doni. Tapi arah renungen perpulungen jabu-jabunta berngi enda erpalasken Masmur 128 enda ndai, banci siidah uga kin kalak si sangap. Kunci kesangapen e me erkemalangen man Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan, ialokenna kesangapen-kesangapen i bas tengah-tengah kegeluhenna. La hanya kesangapen terjeng doni, tapi kesangapen i bas pertendin, i bas kegeluhen si rasa lalap. E maka kuncina si ikataken pemasmur, rikut pengalamen geluhna, bage pe kalak si erkemalangen si idah pemasmur enda, maka e me si erbahanca ia sangap. Kalak si erkemalangen man Tuhan, e me kalak si ngikutken pedah Dibata, kalak si nggit ngukuri Kata Dibata suari ras berngi, ras ndalankenca i bas gedang-gedang kegeluhenna. Biaren ia nandangi Dibata, asangken man jelma ntah pe kalak si erpangkat. Kesangapen si ialoken kalak si erkemalangen man Tuhan arah renungenta enda banci siidah, e me kalak si malang man Tuhan, sangap ia, erdandanken ipanna me ulihna latih. Man ulih latih. Lit ulih pendahinna, janah ulihna enda pe banci inikmatina, banci imanfaatkenna, bahkan jadi pasu-pasu man kalak si deban. E me kalak si sangap, kalak si banci ipanna, inanamina ulihna latih. Jadi ipanna ulihna latih nina i jenda, labo hanya terjeng mengkonsumsi apa yang ada dikonsumsi, apa yang diberikan Tuhan dikonsumsi, tetapi banci enda imanfaatkenna alu mehuli untuk kesejahteranna ras untuk kesejahteraan kalak si deban, bahkan banci enda ipakena guna mengembangken investasina, mengembangken usaha-usahana si igelari kita pe rusur reinvestasi. Ia, jadi enda me ia contohna adina kin ndai ia ngasuhi asuh-asuhen. Lit ulihna, banci imanfaatkenna. Janah sebagian ulihna enda banci ka ipakena guna mengembangken usaha enda terulin. E me kalak si tuhu-tuhu sangap, si banci ipanna ulihna latih. Ia, jadi adina enda sibandingken ras kegeluhen kalak Karo si adi, cukup berbeda kegeluhen kalak si erkiniteken, kalak si erkemalangen man Dibata. Adina kalak Karo si adi, lebih senang dia menyimpan hartanya daripada menikmati dan mengembangkannya. Ia, adina lit senna, mis, iemasken. Isusun emas ndai. E maka itatap-tatapna rusur emas ndai, malem atena. Ia, riahen iakapna natap-natap emasna si banci isusunna ndai, aminna pe ia man ikan asin. Kalak Karo si adi. Isimpan, itimpus kerina. La ia berpikir guna mengembangken, reinvestasi. Bahkan adina perbapan kalak Karo si adi, adina enggo lit ulihna i bas erdahin, i bas ia makeken ulihna enda pe, la maba kesangapen. Ia, lit ulihna erjuma, e maka ipakena guna erjudi. Si hebatna ka, lit ka ulihna, ipakena ka guna nambahi ndeharana, labo nambahi investasina, tapi nambahi ndeharana ntah pe emponna. Jadi, kalak Karo si adi, aminna pe lit ulih i bas pendahinna, langa tentu banci inikmatina, langa tentu banci ikembangkenna, la produktif kai si enggo idatna. Tapi sebalikna, kalak si erkemalangen man Tuhan, bagenda me carana ia memakai ulihna latih, bahkan i bas ia ndatken ulihna latih, igejapna. Tuhu-tuhu enda labo erdandanken bekasna latih saja, tapi i je erdandanken pasu-pasu Tuhan. E maka i bas ia ngaloken ngenanami ulih latih e, banci ka ipersembahkenna, seh makana labo hanya kulana, fisikna si ngenanami ulih latih, tapi pe pertendinna. Sebabna ketika kita memberikan persembahan, itu membahagiakan batin kita, rohani kita. Jadi, ipanna ulihna latih ningen e, ipake guna kesejahteraanna secara kula, bage pe secara pertendin kiniteken ras banci ipakena guna melakuken reinvestasi. E maka si peduaken, kalak si malang man Tuhan Ndeharana bali ras anggur si meramis i bas rumahna. Anggur si meramis, anggur si ntebu. Adina kin i bas konteks kalak Israel, anggur itu adalah lambang sukacita. Anggur itu adalah lambang kemakmuran. E makana kalak si erkemalangen man Tuhan, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, e berarti ndeharana e banci mereken keriahen, kemalemen ate, kesejahteraan i bas tengah-tengah jabu. Jadi, i bas renungenta Masmur 128 enda, tuhu-tuhu iidah ndehara kalak si erkemalangen man Tuhan labo hanya sekedar menjadi nande yang melahirkan generasi-generasi ntah pe anak-anakna, labo hanya sekedar nande yang memberikan keturunan kepada suaminya, tetapi lebih daripada itu, nande menjadi sumber sukacita, keriahen man anak jabuna. Jadi arah si enda senina ras turang, ndehara kalak si erkemalangen man Tuhan tuhu-tuhu banci jadi penolong. Ndehara kalak si erkemalangen man Tuhan ngasup ia ngangkai kelemahen-kelemahen perbulangenna, janah ia ertoto sekaligus memotivasi perbulangenna ndai, seh makana tuhu-tuhu keberadaan ndehara enda maba sukacita, kesangapen i bas tengah-tengah jabu. E makana si peteluken, kalak si erkemalangen man Tuhan, anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Adina siban anding-andingen kerna tunas, biasana tunas enda turah arah kayu si enggo metua, kayu si enggo nandangi mate. E maka reh ia tunasna tunas si mbaru, janah tunas enda mereken pengharapen, maka aminna pe enggo kerah batang ndai, ntahna pe mungkin saja bakalen mate, tapi adina reh tunas-tunasna e, lit pengharapen maka batang kayu enda ndai terus nge enda berregenerasi ntahna pe nggeluh. Jadi bage me kegeluhen kalak si erkemalangen man Tuhan, anak-anakna ngasup nerusken kegeluhenna. Kegeluhen si mehuli i bas tengah-tengah jabu enda, enda ngasup i anak-anakna enda neruskensa, bahkan melebihi apa yang sudah dikerjakan oleh orang tuana. Jadi i bas enda perpulungen ni Tuhan, makana kesangapen i bas kalak si erkemalangen man Tuhan teridah arah anak-anakna kerina. Iya, anak-anak kita adalah pengharapan kita, galah gedangta, si tujunna guna nehi sura-sura pengharapenta. Anak kita adalah sumber sukacita kita. Bahkan kegeluhenta secara doni, tujuan utama kita e me anak-anakta. Bicara mesera pe nde kita nggeluh, adina sikap anak-anakta enda kesangapen kal tuhu-tuhu man banta. Jadi, anak-anak merupakan simbol ntah pe lambang maka kegeluhen jabu e ipasu-pasu Dibata. Jadi, banci siidah piga-piga dampar enda ndai gambaren kesangapen man kalak si erkemalangen man Tuhan, janah si terakhir ikataken makana kalak si erkemalangen man Tuhan iidahna anak-anak kempuna, ngidah kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhna, janah cawir pe ia metua. Ya, jadi bagenda me gambaren kalak si pasu-pasu, rikutken kai si ikataken pemasmur, termasuk nge enda kesangapen i bas usia yang panjang dan juga ketika usia sudah lanjut, dia bisa melihat anak-anakna ras kesusurenna nggeluh i bas damai sejahtera. Arah teksta enda ndai perpulungen ni Tuhan, kerina kita erpengarapen, maka kita pe ndatken kesangapen. Kesangapen rikutken Kata Dibata. E maka, si penting kal i bas kegeluhenta, e me uga kita erkemalangen man Tuhan. Rikutken budaya Timur Tengah ras pe kalak Karo, maka kita menganut budaya patriarkal, e me garis keturunen ntah pe garis bapa. E makana ituntut pe arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda, maka uga peran bapa selaku imam, selaku pemimpin, selaku panuten i bas tengah-tengah keluarga. Janah kai si lakoken bapa mabai anggota jabuna, ndeharana ras anak-anakna erkemalangen man Tuhan, maka jabu e ndatken kesangapen. Jadi makana i bas hari ulang tahun Mamre enda, uga Mamre-Mamre GBKP, bapa i bas tengah-tengah jabu-jabunta, tuhu-tuhu jadi panuten, tuhu-tuhu jadi idola man anggota keluargana. Ia jadi panuten, erdandanken kelemah lembutenna, mbabai anggota jabuna erkemalangen man Tuhan. Jadi mari siidah uga peran bapa i bas tengah-tengah jabu rikutken teksta enda ndai. Mungkin saja Moria hebat i bas tengah-tengah jabunta, tapi ola silupaken, khususna Mamre, keberadaanndu i bas tengah-tengah jabu selaku imam, si mabai anggota jabu e ndatken kesangapen kerinana. Jadi arah ulang tahun Mamre enda banci memang sievaluasi kegeluhen perbapan bapa i bas tengah-tengah jabu, enggo me melala kal kemajuan-kemajuan. Mulai langa kin seh Berita Si Meriah, e maka enggo ka seh Berita Si Meriah, lit perubahen i bas Mamre, e maka dina sievaluasi ka 50 tahun belakangen, enda pe enggo ka me lit perubahen-perubahenna. Ras adina sinen ka 25 tahun belakangen enda, semakin banyak perubahan-perubahan bapa i bas tengah-tengah jabunta, ras pengharapenta pe i bas ulang tahunna si pe-25 tahunken enda, kerina Mamre-Mamre GBKP semakin mampu memerankan peranna selaku imam, selaku bapa, pemimpin i bas tengah-tengah keluarga, bapa yang memiliki otoritas, bapa yang mampu menggiring anggota jabuna tuhu-tuhu tekun, setia, erkemalangen man Tuhan. Jadi, adina mbarenda ope Berita Si Meriah seh ku bas tengah-tengah kalak Karo, melala nge perbapan-perbapan si la ertanggung jawab, labo atena tutus i bas erdahin, labo atena tutus i bas ngaturken kegeluhen jabuna, ndeharana pe banci nge lebih sada, meriah denga iakapna erjudi, lebih banyak waktunya terbuang di kedai kopi, ras pe labo iakapna meriah ercakap-cakap ras anggota jabuna i rumah. Tapi kenca seh Berita Si Meriah, kenca Mamre GBKP enda ertambah-tambah erkemalangenna man Dibata, maka enggo melala nge siidah perubahen-perubahen. Mamre pe enggo reh meliasna i bas tengah-tengah jabu, enggo lebih bertanggung jawab, bahkan ia ngasup babai jabu-jabuna erkemalangen man Tuhan. Aminna bage gia perpulungen e Tuhan, lit denga nge tetap si man pekena-kenan i bas kegeluhen Mamre. Terlebih-lebih i bas tengah-tengah organisasi Mamre GBKP. Memang Mamre usiana 25 tahun denga. Ia me nomor 2 si ngudana kategorial GBKP. Si ngudana kal Saitun kenca bage Mamre. Tapi peran Mamre enda ndai sungguh vital. Baik peranna i bas tengah-tengah gereja, bage pe peranna i bas tengah-tengah keluarga. Adina sinen i bas organisasi Mamre, melala denga nge si man pekenan. Megati denga nge si idah, Mamre e mesera ngiahken pulung, baik i bas PA, bage pe perpulungen jabu-jabu ras kebaktian i gereja. Adina sinen pe bangku gereja, adina kin ndai lit telu lorong bangku gereja e, dua lorong untuk diberu, sada lorong untuk dilaki, tapi e pe labo dem. Ia. Janah si idah pe megati denga nge Mamre banci pulung adina lit stimulusna. Ia, contohna retret ningen e banci nterem. Labo salah, e pe mejile nge, sebab ia e pe termasuk awal nge. Awal gelah banci reh teremna Mamre. Tapi ateta min la hanya terjeng ketika retret nterem si hadir, tapi bas dahin-dahin rutin gereja pe Mamre hadir, eksis ia. Ia la hanya memakai stimulus dalam arti megati kal ipelesetken kalak Mamre, kepanjangen Mamre, kai nina manggang maka reh. Adina manggang, nterem reh. Tapi adina la lit si man panggangen, enggo ka mantak. Ateta min, ola ipelesetken kepanjangen Mamre enda ndai, sebab memang moto Mamre cukup mejile. Mamre erdiate, Mamre erpemere. Erdiate nandangi anak jabu, erdiate nandangi dahin-dahin peradaten sosial, erdiate nandangi dahin-dahin gereja. E maka erpemere, adina erpemere ningen Mamre lebih hebat ka nge. Ia, adina pulung kari lima kalak Mamre, 20 kalak Moria, banci nge persembahen Mamre galangen asangken persembahen Moria. Situhuna adina erpemere Mamre cukup bagus, tapi e pe perlu denga terus itingkatken seh makana i bas Mamre erpemere enda ndai semakin banyak orang yang menikmati kebaikan-kebaikan Tuhan arah gerejana. Jadi program-program Mamre pe melala denga si man dahinken. Melala program-program Mamre cukup bagus. Tapi sekonsisten apa Mamre melakukan program-program yang sudah diprogramkan? Ia, adina sinen program Mamre secara sinodal, e me membangun rumah retret i daerah Tongging. Ia. Sekuat apa Mamre mencapai goal guna erbahan ingan retret enda ndai? Cidahkenlah Mamre erdiate, Mamre erpemere. Jadi, arah perpulungen jabu-jabunta enda, banci nge enda sigejapken mbelin kal tuntutan pengharapen nandangi Mamre. Sebab kai? Sebab memang Mamre e bapa, tokoh si paling ikagumi i bas tengah-tengah keluarga, tokoh si memiliki wibawa guna mabai anak-anakna bage pe ndeharana erkemalangen man Tuhan. E makana ekspektasi, tuntutan cukup tinggi man Mamre. I bas si enda kerina, Moria bage pe anak-anak i bas tengah-tengah jabu tetap mendukung kam bapa kami, gelah ngasup kam memeranken peranndu sebagai imam, bapa i bas tengah-tengah jabu si mbereken kemalemen ate. Jadi bagenda me kata Dibata si seh man banta. Selamat ulang tahun man kam kerina, Mamre GBKP, Perbapan GBKP, i bas ulang tahun si pe-25-ken enda, Mamre semakin bersinar. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. KataNdu enggo ialoken kami, Tuhan. KataNdu mbabai kami. Kesangapen si tuhu-tuhu iarapken kerina jelma, kesangapen si la hanya terjeng kesangapen doni, isikapkenNdu man kalak si erkemalangen man Tuhan. E makana sampati kami, makeken kataNdu enda, tuhu-tuhu kami erkemalangen man Tuhan. Sampati kami guna ndalanken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulu, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami enggo ipepulung kami, o Dibata. Iendesken kami tanda kinihamaten kami man Tuhan, i bas kami nggejapken kiniulin Tuhan si enggo mereken keselamaten man kami, si enggo masu-masu kegeluhen kami. Bapa, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen. Ertoto kami i bas paksa enda, Tuhan, kerna keluarga-keluarga kami kerinana. Pasu-pasu kami, Tuhan. Jabu kami pakeNdu jadi perkakasNdu guna ncidahken terang kemulianNdu i bas tengah-tengah doni enda. Jabu kami banci jadi jabu si erkemalangen man Tuhan, janah idilondu Bapa tampil selaku imam mbabai keluarga kami. Ertoto kami, Tuhan, kerna Mamre GBKP, mulai i bas wilayah pelayanan sektor, runggun, klasis, seh pe wilayah sinode, enggo itetapken kerina pengurus rikutken aturen i bas Mamre. Tuhan si menggerakken kerina pengurus Mamre enda, gelah tetap ia ngasup ndahiken tugas panggilenna guna mereken pelayanen man Mamre, terlebih-lebih i bas masa-masa pandemi enda, Tuhan. Mamre kami megati lanai aktif i bas pelayanenna. E maka mindo kami, KesahNdu si Badia si mpegara pusuh Mamre kerina, gelah banci arah organisasi Mamre enda pe kegeluhen kelompok perbapan GBKP banci terulin. Bage pe Bapa, Mamre i bas tengah-tengah jabu-jabu kami kerina. Tuhan, sampati ia selaku bapa si enggo ipercayakenNdu jadi kepala i bas tengah-tengah jabu, jadi imam i bas tengah-tengah jabu. Sampati ia, Tuhan, gelah banci ia mbabai kami kerina anggota jabu erkemalangen man Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda, Tuhan, kerna teman-teman kami si lit i bas taneh Karo, si ngenanami dampak erupsi Deleng Sinabung. Tuhan, tangkas kap matandu ngidah perbeben teman-teman kami enda, erdandanken abu vulkanik enda, sinuan-sinuan perpulungenndu melala si ceda. E maka mekuah min atendu, Tuhan, Kam si mpengadi bencana enda. Kam si mpeteneng Deleng Sinabung gelah lanai ia erupsi. Tuhan, sampati teman-teman kami kerina i bas daerah Taneh Karo, gelah ia pe tetap ernalem man Tuhan. I bas situasi enda pe la bene ukur ras kinitekenna. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man bandu, i bas kinerja pemerintah kami, BUMN, i bas menemukan vaksin untuk mengatasi virus corona. Tuhan, i bas tahapen demi tahapen enggo ipasu-pasundu, ras genduari pe Tuhan ilakoken uji coba i bas tahapen si peteluken. Kam erdahin, Tuhan, gelah i bas proses uji coba enda pe tuhu-tuhu ndatken vaksin si lebih baik, si lebih berkualitas. E maka tambah-tambahindu kepentaren man kerina si erdahin i bas menemuken vaksin enda. Bapa, ertoto pe kami kerna kegeluhen kami kerina perpulungenndu. Tangkas kap man bandu, Tuhan, kerna kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Pasu-pasu kami, gelah tetap kami megegeh i bas Tuhan. Begikenndulah pertoton kami, o Bapa, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me renungen perpulungen jabu-jabunta, mari siterusken, sikembangken oratenta enda ndai, alu sibahan diskusi i bas tengah-tengah jabunta. Sekali nari kataken kami, selamat ulang tahun man kam kerina bapa kami, Mamre GBKP. Tuhan si masu-masu kita.